ẹ kú ilé o, ṣèbóhun là ń kára lé. Ẹ káàbọ̀, òun là ń kérò ọ̀nà. Ẹ mà tún káàbọ̀ sórí ètò wa tòní o, lórí ibùdó ìtàn lẹ́wà ní Yorùbá Tales TV. Ibùdó ìtàn lẹ́ẹ̀ tí máa rí ìtàn ìdánilárayá lóríṣiríṣi wò àti àwọn ìtàn tí ń mú ìrántí ìgbà èwe yín padà. Ẹ sì tún jẹ ẹ̀bùn kékeré bí ẹ bá dáhùn àwọn ìbéèrè wa o. Gẹ́gẹ́ bí ẹ ti mọ̀ pé a kọ́kọ́ bẹ̀rẹ̀ pẹ̀lú àlọ́ àpamọ̀. Ẹni tó bá ti gba àwọn àlọ́ wa dáadáa, a fún ní ẹ̀bùn kékeré kan. Àlọ́ o, àlọ́ o. Ẹ̀kíní, òpó bàbá mi kan láéláé, òpó bàbá mi kan láéláé, ìjó bá ti waṣọ pupa ló ráyé mọ o. Kí ni o? Ẹ̀kejì, ọmọ burúkú ọjà, ọjà á tú. Kí ni o? Ẹ jọ̀wọ́ ẹ bá wa fi àwọn ìdáhùn yín sínú comment section wa. Bí ẹ bá wà lórí ìdúró, ẹ bá wá nǹkan